A'hneiv haic oc, nduov duqv daaih meih mbuo daaih heuc yie caux jienv mbuo lomh nzoih ih muonz naaiv benx hnangv mbuo mienh nyei waac nor gorngv taux gorngv nduov ih hnoi naaiv benx leiz-baaih hmz oc. Mv baac Janx nyei waac ninh mbuo gorngv benx thứ sáu oc. Ninh mbuo funx yangh wuov, mbuo nyei naaic leiz-baaih yietv nor, ninh mbuo gorngv benx taux thứ hai nyei aqv. Liuz hnangv gorngv ei mbuo mangc nor naaic benx wuov leiz-baaih nyeic wuov hnoi. Liuz ei Janx-Kaeqv nyei waac wuov ninh heuc leiz-baaih yietv naaic norm hnoi naaic ninh benx yietv wuov norm wuov ninh benx dongh wuov mbuo nyei leiz-baaix wuov hnoi wuov oc. Liuz ninh mbuo cingx daaih hnangv nor longc Janx nyei waac ninh hnangv nor longc oc. Ei Janx-Kaeqv nor ninh mbuo hnangv nor. Liuz Janx-Kaeqv nor ninh maaih sin ji yic nyei. Liuz wuov norm yic wuov norm ga'naaiv ga'lengc norm oc, wuov norm wuov yic wuov norm se benx hnangv jangx nduov da'yietv wuov hnoi oc, mbuo nyei naaiv benx da'yietv wuov hnoi. Liuz mbuo maaih cingx daaih maaih leiz-baaih yietv, leiz-baaih nyeic nor, Janx Janx-Zei nor ninh nyei waac nor ninh mbuo thứ hai, thứ ba hnangv, mv maaih thứ một oc, mv maaih naaic. A'hneiv haic ih hnoi naaiv benx mbuo nyei leiz-baaix hmz. Nduov a'hneiv haic duqv daaih meih mbuo bieqc daaih wuov caux jienv yie yiem naaiv hoqc taux Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac caux jienv yie yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc mbuo juangc jienv hoqc wuov norm hoc-dauh se gorngv taux mbuo Janx hnangv nor duqv njoux oc. Mbuo gorngv taux Janx hnangv nor duqv njoux. Yiem naaiv Baulo duqv gorngv taux wuov norm hoc-dauh se ninh yaac fih hnangv nyei gorngv Tin-Hungh njoux Janx nor oc. Liuz mbuo Janx naaic hnoi wuov mbuo duqv hoqc taux wuov yie gorngv taux nyei, mv baac yie gorngv gau naaiv deix Ging-Sou ninh maiv nangc zuqc oc, ninh zuqc nduov gorngv mingh zuqc ganh norm dorngx mingh. Liuz ih muonz mbuo daaih gorngv buatc yie paan buatc naaiv Ging-Sou ninh yiem naaiv, ninh gorngv taux yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang, 11 zaang oc. Lomaa 11 zaang 13 mingh taux 18 yiemc, ih muonz mbuo oix mangc taux yiem naaiv. Baac dangh mbuo aengx mingh mangc i buo biei norm dorngx Ging-Sou daaih porv mengh taux mbuo weic haaix diuc mbuo cingx daaih haih duqv njoux mbuo lungh ndiev mienh naaiv oc. Liuz ih muonz mbuo daaih mangc taux naaiv se nyei biux mengh gorngv taux se yiem naaiv douc Ging-Sou mbuo duqv buatc taux Baulo fin-saeng fai Baulo nduov wuov Ziouv Yesu nyei bou naaiv ninh duqv gorngv mengh mv deix jauv se yiem Lomaa jiu-baang oc, ninh juix bun mv zeiv fienx ninh fiev daaih bun Lomaa jiu-baang nyei mienh oc. Liuz aeqv, dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh wuov fingx wuov. Liuz nziex ninh mbuo, mbuo mangc buatc naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv nyei eix leiz nor, gorngv jienv mingh taux wuov mbuo doqc nzengc naaiv yiem naaiv taux 24 wuov yiemc nor, mbuo buatc taux yiem naaiv 13 yiemc mingh taux 24 yiemc nor, mbuo buatc gorngv jienv mingh taux huaav 23, 24 yiemc naaic deix dorngx naaic oc. Liuz buatc ninh gorngv taux nziex dongh wuov mv zeiz Yiutai Mienh naaic fingx naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih camv yiem naaic oc. Nziex gauh camv jiex ndaangc wuov Yiutai Mienh mv bei. Liuz mbuo hnamv daaih nziex hnangv naaic, weic zuqc ninh gorngv taux gorngv mbuo Janx mv dungx zoux ceng-hlo oc. Mv dungx zoux ceng-hlo gorngv mbuo Yiutai Mienh zungv mv sienx Tin-Hungh, mbuo zungv mv duqv njoux fai hnangv nor la'haaix mv bei naaic deix jauv naaic mbuo mv buatc. Mv baac mbuo buatc Baulo gorngv naaiv mbuo nziex mbuo buatc hnangv jangx ninh hnangv naaic nor oc. Mbuo daaih mangc gaax mbuo Janx naaiv ninh duqv njoux se weic haaix diuc oc, weic haaix diuc weic hnangv nor ninh duqv njoux mbuo Janx naaiv mbuo hnangv nor deix hiuv duqv kuv fienx, hnangv nor duqv zipv kuv fienx. Mbuo naaiv mbuo benx Iu-Mienh, gorngv mbuo ganh nor mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh mv baac Yiutai Mienh nor ninh heuc mbuo zoux Iu-Janx hnangv lorqc, yie hnamv daaih oc. Ninh mbuo, mbuo buatc naaiv se ninh gorngv taux hnangv nor liuz mbuo doqc yiem naaiv 13 yiemc mingh taux, wuov yie gorngv mbuox mbuo gorngv 14 wuov yiem 10 zaang oc. 13 yiemc mingh taux wuov 18 yiemc ndaangc liuz mbuo mangc deix naaiv liuz mbuo daaih dangh mbuo daaih mangc mingh ganh dorngx oc. Liuz naaiv ninh nyei sou pin naaiv jiex yie gorngv mbuox mbuo gorngv yiem 1668 wuov pin nyei, mbuo nyei yiem zaaix bung wuov norm nzaangc jieqv nyei hlo nyei naaiv ninh gorngv Tin-Hungh njoux Janx nor naaiv oc. Mbuo doqc yiem naaiv 13 yiemc mingh. Naaiv 13 yiemc ninh hnangv nor gorngv, yie haaix zanc oc, mv zeiz, ih zanc yie caux meih mbuo Janx gorngv waac, weic zuqc yie zoux gong, zoux gong-zoh douc Tin-Hungh nyei waac bun Janx. Yie ziouc funx yie nyei gong jienv haic. 14, nzie yie haih zoux bun caux yie juangc fingx nyei mienh mueic jieqv, ziouc maaih deix weic yie zoux nyei duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, mienh maanh duqv caux Tin-Hungh horpc wuov nyungc. Se gorngv Tin-Hungh zipv Yiutai Mienh nzuonx hnangv haaix nor, hnangv haaix nor? Se hnangv ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih nor. 16. Se gorngv yietc ndunh njuov nyiemz zorqv diqv dien fongc horc Tin-Hungh, ziangh ndunh njuov ziouc benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. Se gorngv zorqv ndiangx-nzungh fungx bun Tin-Hungh, liemh ndiangx-nquaah ziouc benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. 17. Maaih deix zien ga'lanv nquaah zuqc pitv guangc, aengx dorh hieh ga'lanv nquaah daaih daaux jienv. Meih mbuo Janx se hnangv hieh ga'lanv nquaah, yaac duqv zien nzungh nyei wuom yungz meih mbuo. 18. Wuov nyungc, maiv dungx mangc piex zuqc pitv guangc wuov deix ndiangx-nquaah. Meih mbuo fungc haih ceng-hlo? Jangx jienv meih mbuo kungx zoux nquaah hnangv, nquaah maiv zeiz yungz nzungh, se nzungh yungz meih mbuo. Naaiv mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou, mbuo buatc taux mbuo Janx hnangv haaix nor haih duqv njoux naaiv se mbuo buatc taux Baulo gorngv taux naaiv nyei eix leiz hnangv a'jang yie gorngv nor oc. Mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv yiem naaiv se maaih deix dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei Janx, yiem norm deic-bung fai yiem norm qongx nyei dorngx naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh gauh camv dongh wuov I^saa^laa^en Mienh mv bei oc. Liuz aeqv, Baulo duqv porv mengh gorngv ninh benx yietc dauh wuov douc kuv fienx bun Janx. Liuz aeqv, dongh Ziouv Yesu njiec daaih nyei ziangh hoc wuov, mbuo buatc taux Yesu zunh kuv fienx hnoi muonz mbuo gorngv, yie mbuo gorngv taux gorngv yiem wuov Yo^han Sou da'feix zaang 19 yiemc 20 yiemc wuov, liuz mbuo kuaai daaih caux jienv yie doqc mangc liuz nor mbuo daaih gorngv taux yiem naaiv oc. Mbuo kuaai nzuonx mingh yiem wuov nyei, mbuo nyei zaaix bung buoz mbuo nyei sou, mbuo gorngv mbuo yiem, mbuo kuaai mingh nor mbuo gorngv sou gorn wuov bung oc, kuaai nzuonx gorn wuov bung nor. Liuz yiem naaiv da'feix zaang 19 yiemc, 19 yiemc mingh taux 20 yiemc oc. Naaiv i yiemc Ging-Sou naaiv ninh ndaauv nyei oc. Yiem naaiv nor mbuo mangc buatc Yesu zunh kuv fienx bun naaiv dauh janx-muangz nyei yietv yienc nyeic nor ninh yiem wuov da'yietv yiemc mingh gorngv jienv mingh oc. Mv baac mbuo mangc taux yiem naaiv buatc Yesu bun taux mbuo ganh fingx mienh nyei kuv fienx. Yiem wuov jaax lungh ndiev naaic, mienh zungv maaih deix zungv zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, maaih ganh fingx Janx naaic ninh mbuo zungv zaangc sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac Yiutai Mienh gorngv meih mbuo zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaic yiem naaic buov dorngx naaic mv zeiz oc. Naaic mv zeiz zaangc Tin-Hungh. Zaangc Tin-Hungh naaiv yiem naaiv nduqc norm dorngx hnangv. Mv baac ziex zien naaic Tin-Hungh, Yesu njiec daaih gorngv lungh ndiev mienh naaiv yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih, yietc zungv maaih leiz duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, yietc zungv maaih leiz bangc Yesu nyei nziaamv zuoqc ninh mbuo nyei, nzaaux ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo haih duqv njoux, duqv goiv hnyouv daaih sienx Yesu duqv njoux. Liuz aeqv, ninh mbuo wuov yiem naaic jaax lungh ndiev naaic, Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic, Tin-Hungh ginv daaih ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo duqv njoux hnangv. Ganh fingx Janx naaic zaangc Tin-Hungh fai zoux haaix nyungc yaac mv duqv njoux, weic zuqc yiem naaic yietc kang jiex yietc kang nyei daaih liuz aeqv, taux wuov Apc^laa^ham nyei ziangh hoc naaic, Janx naaic ninh hnangv jaa hnangv nduov, mbuo gorngv jiex daaih nor, mbuo mienh, ninh mbuo Yiutai Mienh naaic ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz, maaih norm leiz zoux zorng-zengx, zoux ngaengc waac bun ninh mbuo, ninh mbuo bun cing ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun cing ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac daaih laengz waac ziex baan gorngv, Meih mbuo naaic yie mbuo nduov wuov Tin-Hungh ginv daaih, yie ginv daaih benx zaangc yie wuov jauv mienh, baeng yie nyei gorng mv bun nduov wuov dangx. Mv gunv zuqc nzengc aqv, mv baac ndongc haaix maaih dauh i dauh naaic ninh aengx jiez sin daaih baeng jienv Tin-Hungh nyei nduov wuov jauv mingh, douc jienv Tin-Hungh nyei waac mingh mv bun dangx. Liuz hnangv naaic nor mbuo buatc taux wuov ninh mbuo bun cing gorngv mbuo ganh fingx Janx naaic mbuo sienx sienx, zaangc zaangc hnangv, mv baac dongh wuov jaax loz-ngaengc waac fai loz-hnoi nyei wuov jaax lungh ndiev, Ziouv Yesu njiec mv gaengh njiec taux baamh gen nyei ziangh hoc, daaih teix lungh ndiev mienh nyei zuiz wuov norm ziangh hoc nor, ninh mbuo gorngv Janx naaic sienx nyei mv baac, gan nyei mv baac, nduov wuov maiv haih duqv njoux. Mbuo mangc wuov Ging-Sou yiem wuov loz-ngaengc waac, mv hiuv duqv yiem daaih haaix norm dorngx, yie mv hitv norm ziangh hoc liemh zeih yie mv jangx duqv gorngv bun mbuo muangx, mv baac maaih norm dorngx Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv oc, ninh mbuo zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv daaih, ninh zinh ndaangc norm ziangh hoc ninh mbuo buov hung gengx Tin-Hungh fai dorh ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh nor, ninh mbuo buatc maaih, mbuo buatc ninh mbuo zoux norm ndopv-liuh wuov, Mose mbuo zoux norm ndopv-liuh wuov oc. Cuotv I^yipv Deic-Bung liuz, ninh mbuo bieqc deic-bung-huaang mingh, ninh mbuo zoux ndopv-liuh hnangv, corng daaih zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux jienv yietc kang yietc kang nyei. Dauh kang naaic yaac benx haaix nyungc mienh, wuov da'nyeic kang naaic ninh yaac benx haaix nyungc mienh, liuz da'faam kang naaic ninh yaac benx haaix nyungc mienh. Yiem gu'nyuoz cuotv, mbuo gorngv yiem gu'nyuoz se benx da'yietv kang wuov, se domh sai mienh ganh bieqc duqv hnangv. Liuz da'nyeic wuov kang nor, dongh wuov sai mienh dorn wuov deix ninh mbuo yaac bieqc wuov mingh daux gaux caux Tin-Hungh duqv nyei. Liuz aeqv, wuov benx da'faam wuov kang nor benx zuangx I^saa^laa^en Mienh fai zuangx Yiutai Mienh duqv bieqc wuov mingh zaangc Tin-Hungh hnangv. Liuz aeqv, yiem ga'nyiec wuov kang, ga'nyiec wuov kang nor benx hnangv mbuo gorngv nor yiem wuov ga'nyiec hnangv mbuo nyei kamx-buoqv fai haaix ndau nor naaic kang naaic oc. Naaic kang nor benx daaih bun Janx fai dongh wuov deix naaic ninh mbuo dongh mv jiex gatv nyei mienh, nyei leiz nyei mienh nor, ninh mbuo yiem naaic zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh nor, mv baac ninh mbuo duqv bieqc taux naaic qongx hnangv oc. Mv duqv bieqc taux gu'nyuoz wuov qongx. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo Janx duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, duqv bieqc mingh taux nitv fatv Tin-Hungh jiex. Hnangv ih zanc naaiv mbuo mingh taux caux Yesu, caux Tin-Hungh jiu tong, caux mbuo ganh daux gaux, caux Tin-Hungh gorngv waac, naaic nitv fatv jiex se yiem Ziouv Yesu njiec taux naaiv norm baamh gen daaih liuz, ninh teix mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh zunh kuv fienx mingh. Liuz mv norm zorng-zengx yiem naaiv wuov mbuo buatc taux yiem naaiv dauh janx-muangz naaiv oc, Lom, wuov Yo^han Sou, Yo^han Kuv Fienx Sou 4 zaang 19 yiemc naaiv mbuo buatc taux mv dauh janx-muangz, Ziouv Yesu dorh kuv fienx mingh taux naaiv dauh janx-muangz da'yietv nzunc, bun ninh, wuov, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv zeiz kungx-kungx njoux Yiutai Mienh ganh hnangv. Ninh njoux meih mbuo fingx-fingx Janx nyei. Naaiv dauh janx-muangz naaiv yaac maiv zeiz gorngv haaix nyungc, wuov, haaix nyungc Janx fai haaix nyungc norm dorngx nyei Janx fai daaih yiem ninh mbuo I^saa^laa^en Deic-Bung oc. Mv baac ninh mbuo benx yietc qongx nyei mienh, ninh mbuo benx yiem wuov Saa^maa^lie wuov qongx dorngx oc. Ninh mbuo benx naaic qongx dorngx naaic norm ziangh hoc nor ganh fingx Janx yiem, mv zeiz Yiutai Mienh yiem. Nziex maaih nyei mv baac zoqc oc, Yiutai Mienh zoqc. Ganh fingx Janx naaiv Saa^maa^lie Janx gauh camv yiem naaic. Mbuo cingx daaih buatc taux naaiv ninh gorngv taux 19 naaiv yiemc ninh gorngv, Janx-muangz gorngv, Domh Gorx aah! Yie buatc meih zoux dauh douc waac mienh. 20, yie mbuo nyei ong-taaix yiem naaiv norm mbong zaangc Tin-Hungh, mv baac meih mbuo Yiutai Mienh gorngv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv norm dorngx liuz aeqv, naaiv dauh janx-muangz ninh gorngv taux naaiv mbuo buatc taux gorngv norm ziangh hoc ninh mbuo bun cing taux gorngv loz-hnoi wuov douc dorngx nor, hnangv jaax yie gorngv jiex daaih wuov nor, ninh mbuo Yiutai Mienh naaic ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nor ninh mbuo yiem naaic, yie nduov Ye^lu^saa^lem Zingh naaic benx maaih ninh mbuo nyei domh buoqc zaangc nyei biauv oc. Liuz aeqv, jiex mingh nduov taux nduov nyei ganh cuotv ganh norm dorngx nor naaic ninh mbuo mv maaih buoqc zaangc nyei biauv oc. Hnamv daaih norm ziangh hoc naaic ninh mbuo mv maaih buoqc zaangc nyei biauv. Buoqc zaangc nor oix zuqc maaih wuov Yiutai Mienh yiem nyei dorngx fai zaangc Tin-Hungh nyei jauv nor yiem Yiutai Mienh yiem nyei dorngx cingx maaih oc. Mv baac mbuo cuotv ganh norm deic-bung nor mbuo mv hiuv duqv gorngv mv haiz Ging-Sou gorngv taux maaih fai mv maaih. Mv baac zien-zien norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh fai zaangc Tin-Hungh naaic ninh mbuo yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh naaic se benx yietc norm ninh mbuo nyei domh buoqc zaangc nyei biauv. Tin-Hungh benx nduov wuov yietc norm singx dinc oc. Norm ziangh hoc ninh mbuo heuc singx dinc nor, heuc singx dinc. Nduov wuov dorh ga'naaiv mingh naaic zaangc Tin-Hungh, buov ziec Tin-Hungh yiem norm dorngx naaic. Yietc zungv ninh mbuo Yiutai Mienh naaic hnamv daaih ninh mbuo yietc zungv mingh naaic mingh buov nduov wuov ga'naaiv, dorh nduov nyei saeng-kuv, dorh haaix nyungc ga'naaiv mingh naaic mingh ziec Tin-Hungh oc, fongc horc fai hnangv nor ziec Tin-Hungh naaic ninh mbuo yietc zungv mingh naaic nzengc. Liuz mv dauh janx-muangz naaiv, ninh sienx gorngv ninh yiem ninh nyei hnyouv naaic ninh sienx gorngv ninh mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh yiem naaic. Yiutai Mienh mv funx, mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, naaiv yiem naaiv 21 oc, mbuo doqc mingh taux 21 yiemc maiv ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aah! Sienx yie nyei waac maah! Ziangh hoc oix taux meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem baaix Zaangc Diex. 22 wuov, meih mbuo Saa^maa^lie Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo zaangc haaix dauh. Mv baac yie mbuo Yiutai Mienh zaangc haaix dauh yie mbuo hiuv nyei, weic zuqc njoux en yiem Yiutai Mienh daaih. 23, wuov norm ziangh hoc oix taux zungv taux daaih aqv. Zien-zien zaangc Zaangc Diex wuov deix oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Naaiv mbuo buatc taux Yesu porv mengh gorngv taux gorngv mbuo zaangc Tin-Hungh naaic, maiv zeiz kungx Yiutai Mienh ganh maaih leiz zaangc hnangv, yaac maiv zeiz kungx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc hnangv. Zaangc Tin-Hungh naaic oix zuqc yiem mbuo nyei hnyouv. Dongh Yesu njiec taux naaic ninh porv mengh bun dauh janx-muangz hiuv, yaac porv mengh bun dongh wuov yiem ninh nyei sin-hlen wuov deix, ninh nyei sai-gorx oc, mbuo gorngv sai-gorx ninh gan jienv ninh mingh wuov deix wuov, yiem ninh nyei sin-hlen wuov deix mienh duqv haiz gorngv, naaiv mbuo zaangc Tin-Hungh naaiv mv zeiz kungx yiem wuov Ye^lu^saa^lem fai kungx mbuo Yiutai Mienh ganh zaangc Tin-Hungh naaic duqv Tin-Hungh nyei njoux en hnangv. Lungh ndiev mienh, Ziouv Yesu porv mengh gorngv lungh ndiev mienh yaac duqv Tin-Hungh nyei njoux en nyei oc. Liuz mbuo daux mingh mangc wuov Lomaa Sou, mbuo buatc taux naaiv Baulo gorngv taux gorngv yiem wuov 17 naaiv yiemc naaiv oc, ninh gorngv maaih deix zien ga'lanv nquaah. Mbuo buatc taux zien ga'lanv nquaah naaiv, yie mv haih gorngv mengh taux wuov mingh ndo ndongc haaix, mv baac yie haiz maaih dauh wuov Janx-fin-saeng oc, ninh porv mengh gorngv taux gorngv zien ga'lanv nquaah liuz taux hieh ga'lanv nquaah. Naaiv se benx zien nyei ndiangx caux hieh ndiangx. Liuz zien ndiangx naaic, zien nyei ga'lanv ndiangx naaic benx Tin-Hungh nyei, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix Yiutai Mienh. Mv baac ziex zien naaiv mbuo mangc buatc naaiv ninh gorngv taux naaiv gorngv taux nquaah hnangv oc. Yiutai Mienh yaac gorngv buatc benx taux nquaah hnangv. Liuz ei yie mangc nor yie buatc ndiangx caux nzungh naaic se benx Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nor ninh benx yiem, benx nzungh yiem gorn oc. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu, mbuo mangc daaih nor hnangv jang Ziouv Yesu naaic benx diuh ndiangx daaih douc kuv fienx bun Yiutai Mienh. Yiutai Mienh yiem naaic cuotv daaih, kuv fienx yiem naaic cuotv daaih oc. Baulo gorngv naaiv yiem gu'nguaaic maengx wuov ninh gorngv jienv daaih wuov oc. Kuv fienx yiem Yiutai Mienh cuotv daaih. Naaiv mbuo buatc taux ninh yiem naaic cuotv daaih nor, hnangv jang mbuo buatc taux Yesu dorh kuv fienx daaih bun taux lungh ndiev mienh yiem norm dorngx oc, yiem norm wuov ndortv taux Yiutai Mienh nyei deic-bung. Liuz Yiutai Mienh benx yietc diuh wuov ndiangx-nquaah, zien nyei ndiangx-nquaah. Liuz aeqv, naaic aeqv, wuov Baulo duqv gorngv taux gorngv, meih mbuo duqv njoux naaic, meih mbuo se benx hieh ga'lanv nquaah dorh daaih daaux jienv zienh ga'lanv nquaah. Hnangv mbuo Janx nyei waac gorngv nqaepv ndiangx oc. Maaih deix mbuo mienh waac nor nziex oix zuqc gorngv nziex gapv ndiangx fai hnangv nor, zorqv ganh diuh nyei ndiangx-nquaah daaih, dorh mingh gapv jienv wuov diuh nyei ndiangx, wuov ndiangx-gorn oc, ndiangx-gorn ndiangx-cunx. Naaiv yie mbuo zuangx ga'fei fai zuangx ganh nyungc ndiangx naaiv ninh mbuo zungv, ninh mbuo gapv daaih nor ninh gauh ziangh nziouv oc, ninh gauh wuov mv ziangh mv lauh nor ninh duqv nyanc aqv, duqv biouv nyanc aqv. Liuz aeqv, mbuo mienh naaiv hnangv Baulo gorngv naaiv nor daaih benx yietc diuh hieh ga'lanv nquaah hnangv. Mv baac daaih dongh nyungc ndiangx, mv baac hieh ga'lanv nquaah se benx Janx. Baulo gorngv benx Janx. Mbuo lungh ndiev mienh naaiv dongh wuov mv zeiz Yiutai Mienh wuov deix mbuo benx Janx, benx hieh ga'lanv nquaah. Liuz aeqv, zien ga'lanv nquaah naaic se benx Yiutai Mienh oc. Baulo duqv gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv, meih mbuo Janx se benx ga'lanv nquaah, hieh ga'lanv nquaah. Dongh wuov Yiutai Mienh naaic benx zien ga'lanv nquaah. Maaih deix zuqc pitv guangc naaic se benx hnangv jang wuov ninh gorngv yiem gu'nguaaic wuov, yietc ndunh njuov wuov, yiem wuov 16 wuov yiemc wuov ninh gorngv yietc ndunh njuov naaic, hnangv gorngv mbuo zorqv deix daaih bun Tin-Hungh liuz nor, ziangh ndunh njuov naaic benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. Liuz ninh gorngv nyei eix leiz se Yiutai Mienh naaic Tin-Hungh mv gunv ninh mbuo sienx fai maiv sienx, Tin-Hungh maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh daaih zuqc dorh ninh mbuo nzuonx nyei, weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, Tin-Hungh laengz liuz waac caux ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv baac setv mueiz naaic ninh mbuo daaih aengx haih duqv oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo nyei lingh wuonh daic mingh yietc ziangh jienv orv sin nyei ziangh hoc ninh mbuo mv nyiemc mv sienx Tin-Hungh, mv baac daic mingh Tin-Hungh oix zuqc dorh ninh mbuo lingh wuonh nzuonx daaih. Mbuo buatc taux yiem naaiv wuov duqv Ging-Sou yaac gorngv taux wuov Bide Sou oc, Bide duqv fiev taux gorngv Ziouv Yesu daic mingh nyei ziangh hoc, ninh mingh zunh kuv fienx, njiec taux yiemh gen nyei ziangh hoc ninh mingh zunh kuv fienx bun taux dongh wuov Noyaa nyei lungh ndiev wuov oc, wuom yiemx Noyaa nyei lungh ndiev wuov zanc, dongh wuov mv gaengh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov deix wuov nyei wuonh muangx oc. Naaic mbuo buatc taux hnangv jang dongh wuov Yiutai Mienh naaic jauv naaic, Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo, ninh mbuo mv gunv daic mingh, ninh yiem jienv yiemh gen, mv baac aengx zuqc wuov ninh mbuo, Tin-Hungh aengx mv guangc ninh mbuo, aengx dorh ninh mbuo haih nzuonx nyei. Liuz aeqv, aengx duqv haiz maaih camv dauh fin-saeng porv mengh gorngv, wuov naaiv deix Yiutai Mienh naaiv ninh mbuo porv mengh taux nqa'haav setv mueiz nyei hnoi, dongh wuov Ziouv Yesu aengx daaih nqa'haav mv nzunc naaiv, ninh daaih taux nyei ziangh hoc nor, ninh aengx njoux deix Yiutai Mienh naaic cuotv njiec daaih dongh wuov ninh bun deix naanc zingh wuov kouv-kouv nyei naaic oc. Ninh mbuo, mbuo buatc taux Laauc Yaangh Sou ninh gorngv maaih 7 hnyangx nyei domh naanc zingh wuov, dongh deix naanc zingh naaic jiex liuz, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei, ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei fiem-fingx, ninh mbuo daaih zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Liuz aeqv, dongh norm ziangh hoc deix naanc zingh naaic kouv jiex ndaangc, ninh mbuo jangx zuqc Tin-Hungh norm ziangh hoc ninh mbuo aengx goiv hnyouv. Dongh deix naanc zingh jiex liuz nor, wuov Yiutai Mienh duqv goiv hnyouv, aengx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc. Ganh fingx Janx nor hnamv daaih mbuo mangc Ging-Sou nor dongh norm qangx naaic mv maaih aqv, mv maaih ninh mbuo nyei buonc aqv oc. Liuz aeqv, mbuo buatc taux yiem naaiv, mbuo ih hnoi mbuo dorh daaih longc yiem norm dorngx mbuo aengx dorh daaih longc deix ndaangc aqv. Liuz mbuo mangc taux yiem naaiv, ih zanc mbuo Iu-Mienh, mbuo benx Janx hnangv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, da'yietv norm waac-naaic bun taux mbuo, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo sienx, mbuo oix zuqc za'gengh nyei ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx, weic zuqc mbuo benx nquaah hnangv. Mbuo cuotv mingh Tin-Hungh liuz nor, mbuo daaih hnamv daaih mv siau aqv oc. Mbuo daaih mv siau aqv, mbuo daaih zuqc piatv mi'aqv. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh, ninh mbuo guangc mv baac Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo. Mbuo mangc buatc naaiv oc. Liuz, naaiv mbuo buatc taux Yiutai Mienh camv nyei mv sienx Tin-Hungh. Dongh wuov jaax lungh ndiev Ziouv Yesu njiec taux nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gorngv maaih Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu. Mv sienx Yesu, Tin-Hungh dorh njoux en yangh Yesu daaih, ninh mbuo mv sienx. Liuz yiem naaic daaih cingx daaih kuv fienx yiem naaic. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev dorh haaix nyungc? Tengx Yesu zoux zorng-zengx, bun maanc mienh hiuv duqv Yesu nyei njoux en, liuz tengx ninh mbuo dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, bun ninh mbuo daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Dongh naaic norm ziangh hoc norm paaiv, norm waac paaiv daaih, dongh Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo dauh dauh caux jienv naaiv Baulo yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo haiz naaiv maiv zeiz kungx mbuo Yiutai Mienh ganh, Tin-Hungh njoux mbuo hnangv niaa. Lungh ndiev mienh naaic Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh yaac njoux ninh mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx, mingh zoux Janx nyei gong, zunh nduov, zoux, zunh kuv fienx, nduov, dorh njoux en mingh bun taux Janx oc. Hnangv naaiv Baulo cingx daaih cuotv mingh zunh kuv fienx bun Janx. Mbuo buatc ninh mingh nyei yietc kang yietc kang jauv wuov, mbuo mingh mangc wuov Gong-Zoh sou nor, buatc ninh mingh taux Janx nyei dorngx zunh kuv fienx bun Janx, liepc jienv jiu-baang mingh oc, liepc jienv jiu-baang mingh, yietc norm dorngx jiex norm dorngx nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo kuv fienx hiaangx cuotv bun Janx. Liuz aeqv, weic laaix Yiutai Mienh maiv sienx Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh mbuo mv sienx? Ninh mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mv sienx Yesu daaih naaic benx Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo zorqv Yesu daix daic mingh. Nqa'haav mv ginx jiex hnangv, ninh nyei sai-gorx mbuo borqv jienv ninh nyei gong mingh. Ninh mbuo corc aengx zoux cunv zoux doqc, aengx zorqv Baulo mbuo, Baulo ganh yaac mingh zorqv Yesu nyei sai-gorx, zorqv Yesu nyei mienh daix. Liuz aeqv, Ziouv Yesu njoux ninh cuotv daaih. Liuz aeqv, Ziouv Yesu aengx paaiv ninh cuotv mingh zoux Janx nyei gong, zunh kuv fienx bun Janx muangx. Liuz aeqv, ninh cingx daaih Yiutai Mienh nqemh kuv fienx. Baulo gorngv nyei naaiv oc, Yiutai Mienh nqemh kuv fienx, liuz aeqv, bun Janx bieqc daaih zipv Tin-Hungh nyei njoux en camv gaux soux mouc oc, gaux soux mouc. Ninh gorngv maaih soux mouc nyei oc. Baulo gorngv maaih soux mouc nyei. Se gorngv mbuo jiex ndaangc Tin-Hungh bun nyei, Tin-Hungh dingc nyei nor, hnamv daaih mv maaih aqv oc. Mv baac mbuo sienx gorngv naaiv taux Tin-Hungh nyei bouc nyei fai? Mv gaengh taux Tin-Hungh nyei bouc lorqc. Yie hnamv daaih yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih camv haic mienh. Mbuo haiz hnangv jangx, mbuo yietc norm yietc norm dorngx naaic, mbuo ganh yiem njiec nyei dorngx naaic hnangv jangx Tin-Hungh nyei mienh nzengc nor, mv baac aav dangh mbuo cuotv mingh ndau naaic haiz maaih gauh camv jiex mbuo mv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo. Ninh mbuo mv gaengh haiz jiex Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maaih deix haiz jiex nyei mv baac ninh mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh. Maaih camv haic mbuo haiz, mbuo naaiv duqv deix baav hnangv oc, deix baav hnangv, hnangv gorngv 100 gouv naaic mbuo hnangv jangx jangx duqv 10 gouv mv bei oc, corc mv gaengh maaih mv bei hnangv naaic hnangv. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh njoux mienh nyei jauv-louc za'gengh jaaix haic oc. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv, mbuo doqc daaih yiem wuov 10 zaang nyei 14 yiemc mingh taux 15 yiemc naaiv, jang yie gorngv mbuox mbuo wuov oc, mbuo mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo oc. Liuz dongh mbuo lungh ndiev mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo weic laaix naaiv, weic laaix naaiv mv maaih kuv fienx buangv lungh ndiev. Yiem jaax lungh ndiev naaic kungx yiem naaic qongx mbuo gorngv taux wuov, ninh mbuo longc wuov An^gitv waac faan daaih fai oc, mbuo nyei Janx-Zei waac gorngv diengx aengx ninh wuov faan daaih fai ninh mbuo gorngv heuc Trung Đông oc, yiem wuov Trung Đông fai yiem châu Âu naaic bung oc. Liuz mbuo mienh ninh mbuo faan daaih gorngv yiem wuov, longc daaih zoux gorngv Europe nor gorngv aac, yiem naaic ninh mbuo nyei Europe naaic se benx châu Âu naaic bung. Liuz aeqv, kungx kuv fienx kungx yiem naaic bung hnangv. Wuov mv zeiz kuv fienx lorqc, ba'laqc dongh wuov zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei mienh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh kungx yiem bung hnangv. Cuotv mingh wuov buoqv nor mv maaih naaic weic haaix diuc oc? Weic naaiv dongh mv deix jauv oc, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv kuv fienx bun mbuo. Liuz nqa'haav Ziouv Yesu njiec daaih daic weic mbuo liuz cingx daaih maaih wuov naaiv deix kuv fienx, dongh wuov ninh nqa'haav hingv zoux nyei gong naaic, Yesu njiec daaih zoux nyei gong naaic, ninh biux mengh gorngv lungh ndiev mienh naaic horpc zuqc duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Liuz aeqv, dongh naaic gan ninh nyei mienh, benx ninh nyei sai-gorx, fai tengx ninh douc waac nyei mienh naaic deix mienh naaic, o, naaiv mv zeiz kungx mbuo ganh duqv njoux hnangv. Naaiv lungh ndiev mienh zungv horpc zuqc duqv zipv njoux en nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo mingh zunh oc. Yesu gorngv mbuox, Yesu paaiv bun ninh mbuo liuz ninh mbuo mingh zunh cuotv mingh yietc dauh yietc dauh nyei zunh cuotv yietc norm dorngx liuz, gunv zoux gunv jangv, gunv zoux gunv jangv, gunv zoux gunv jangv jienv mingh oc, jangv jienv mingh liuz daaih taux mbuo naaiv Janx-Zei Guoqv, mbuo aengx duqv nduov Tin-Hungh nyei njoux en yiem naaiv. Liuz aeqv, mbuo mangc taux naaiv se weic gorngv taux kuv fienx nyei jauv, weic laaix mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh se yangh haaix daaih oc. Yiem naaiv Baulo duqv gorngv yiem naaiv 10 zaang 14 yiemc naaiv ninh gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih beix, haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz jaax, haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Mbuo buatc taux naaiv 14 naaiv yiemc ninh gorngv hnangv nor oc. 15 yiemc gorngv, se gorngv maiv maaih Haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunv? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic aqv. Naaiv mbuo buatc taux wuov jaax lungh ndiev mv maaih mienh zaangc Tin-Hungh. Yie sienx gorngv yiem mbuo naaiv jou aax fai oc, jou aax fai cuotv gangh nduov ziex norm châu Phi nyei dorngx fai haaix norm dorngx naaic, m'jaax lungh ndiev yie sienx gorngv dongh wuov Yesu mv gaengh njiec baamh gen naaic, maaih deix naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo leih Tin-Hungh gox jienv mingh. Ninh mbuo cuotv daaih yiem wuov, mbuo buatc taux yiem bun waac bun fingx se yiem wuov Mbaa^mben Faan-Tapv oc. Cuotv daaih ninh mbuo ceng-hlo zoux maux, ninh mbuo ceix gorngv, Uv, yie mbuo ceix norm zingh naaiv mbuo mv bun nqoi aqv. Yiem norm dorngx ndau-baengh naaiv kuh zoux kuh nyanc, mbuo yaac ceix norm mengh dauh mingh hoc, buangv faaux taux gu'nguaaic lungh, dengv gu'nguaaic lungh mingh oc. Ninh mbuo ceix norm Faan-Tapv naaic. Liuz Tin-Hungh yiem naaic bun waac cuotv daaih benx mbuo ziex ziex fingx mingh. Liuz cuotv mingh nor, yietc fingx naaic mingh yietc bung, fingx mingh yietc bung, mingh gau nor, maaih fingx baav naaic ziouc zuqc mv haiz yietc deix, maiv aqc Tin-Hungh nyei mueiz, Tin-Hungh nyei fienx naaic daaih mv hiuv duqv yietc deix aqv. Mv hiuv duqv yietc diqv dien aqv. Hnangv mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo mv maaih Yesu njiec taux baamh gen nyei sienx gorngv, mv maaih haaix dauh maaih hiuv duqv haiz aqc Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Ziex norm ziex fingx mienh yaac mv maaih oc. Weic zuqc ninh mbuo se gorngv maaih guoqv nyei mienh naaic, ninh mbuo haih jiex mingh jiex daaih nor, ninh mbuo nziex, ninh mbuo zoux gong nor, ninh mbuo nziex haih haiz. Mv baac mbuo Iu-Mienh nyei fingx, dongh wuov mv maaih guoqv nyei fingx, yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh haih haiz jiex aqc gorngv zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh hnangv nor. Yie sienx gorngv mv maaih oc. Liuz aeqv, Ziouv Yesu njiec taux baamh gen, Baulo gorngv, Ziouv Yesu dorh kuv fienx daaih bun lungh ndiev mienh. Lungh ndiev mienh cingx daaih haih haiz kuv fienx. Dongh wuov sienx liuz Tin-Hungh wuov deix, ninh cingx daaih haih dorh kuv fienx mingh zunh. Dongh ninh mv gaengh sienx wuov deix, ninh mv haiz jiex kuv fienx wuov deix, ninh hnangv nor haih sienx oc? Baulo gorngv hnangv nor. Dongh wuov mv gaengh haiz jiex kuv fienx wuov deix, ninh mbuo hnangv nor haih sienx, ninh mbuo hnangv nor haih haiz oc? Maiv haaix dauh zunh naaic, ninh mbuo hnangv nor haih hiuv? Ih zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu njiec taux baamh gen, zunh bun Yiutai Mienh muangx. Yiutai Mienh hiuv duqv gorngv dongh wuov gan ninh wuov deix mienh wuov, benx ninh nyei sai-gorx wuov deix mienh wuov, hiuv duqv gorngv naaiv lungh ndiev mienh zungv horpc zuqc duqv njoux en, cingx daaih daaih taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh laengz zingh gorx Tin-Hungh, mbuo benx hieh ga'lanv nquaah. Hnangv naaiv Baulo gorngv yiem naaiv 11 zaang 17 yiemc naaiv nor, hieh ga'lanv nquaah mv baac laengz zingh Tin-Hungh maiv nqemh mbuo, zorqv mbuo daaih wuov gapv jienv benx zien ga'lanv nquaah oc. Baac benx zien nyei, duqv zien nyei nzungh yungz, duqv zien ndiangx ziangh oc, zien ndiangx ziangh, benx zien Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh laengz gorngv, meih mbuo haaix dauh zipv yie yaac sienx kaux yie wuov dauh, meih mbuo benx cing-nzengc nyei mienh oc. Cing-nzengc maiv maaih zuiz nyei mienh. Hnangv naaic mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh, maiv maaih zuiz nyei mienh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac, mbuo dauh dauh duqv zipv nzengc oc. Mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo haiz maaih nzutc baav nziex mbuo doqc taux naaiv mbuo gorngv, Aa, naaiv mbuo zoux haaix nyungc hnangv naaiv, mbuo benx haaix nyungc, mbuo cingx benx naaiv, hnangv naaiv maaih hnoi nziex mbuo haih ndutv mingh fai hnangv haaix nor oc? Mbuo maiv haih ndutv. Tin-Hungh njoux mbuo daaih, Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh dorh njoux en bieqc taux mbuo daaih. Mbuo sienx longx ziepc zuoqv nyei hnyouv, mv dungx guangc oc, mv dungx guangc, mv dungx namx hnyouv. Tin-Hungh oix njoux mbuo, Tin-Hungh oix dorh mbuo oc. Mbuo daaih mangc taux Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu njoux mbuo cuotv daaih. Mbuo hnangv haaix nor duqv Yesu nyei njoux en? Yiem naaiv ih muonz mbuo nyei setv mueiz nyei Ging-Sou oc. Yiem naaiv mbuo doqc deix yiem naaiv Hipv^lu Sou 10 zaang 12 yiemc, 12 taux 14 yiemc, daaih bun taux mbuo zieqv duqv gorngv dongh mbuo duqv njoux nyei jauv se hnangv haaix nor oc. Ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh mv nqemh mbuo ih muonz, mbuo dorh daaih longc nyei Ging-Sou yiem mbuo duqv Tin-Hungh maiv nqemh mbuo ganh fingx mienh. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv oc, sienx longx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz oc. Mbuo mv dungx zoux dongh wuov zuqc pitv guangc wuov deix nquaah oc. Zuqc pitv guangc mingh nor, mbuo mv lamh dorngx kaux aqv oc. Hnangv Yesu gorngv yiem wuov Yo^han Sou gorngv fih hnangv nyei. Ninh gorngv, mbuo se, ninh se benx a'ngunc hmuei, mbuo se benx a'ngunc nquaah. Dongh haaix norm, haaix dorv haaix diuh ziangh biouv gitv nyei, ninh oix aengx daav nqoi dueiv, ninh aengx bun ninh ziangh gauh gitv deix. Haaix diuh dongh wuov mv maaih biouv, mv ziangh biouv, mv kangv ziangh biouv, wuov diuh ninh oix pitv fuqv guangc mingh oc. oix japv fai guangc mingh. Liuz mbuo mv dungx benx japv guangc wuov deix, mbuo oix zuqc benx dongh wuov Yesu fioux longx bun ninh aengx ziangh biouv gitv nyei wuov deix oc. Mbuo oix zuqc benx deix. Liuz yiem naaiv Hipv^lu Sou 10 zaang 12 yiemc, mbuo daaih caux jienv yie mangc liuz mbuo nyei Ging-Sou setv mueiz yiem naaiv oc. Yiem naaiv ninh gorngv, mv baac Giduc weic zuiz siev ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Nqa'haav ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. 13, yiem naaiv daaih Giduc zuov jienv ninh nyei win-wangv zuqc yiem ninh nyei zaux-ndiev zoux lorngx zaux nyei dorngx. 14, weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Mbuo laengz zingh gau Tin-Hungh orqc. Mbuo benx Tin-Hungh, mbuo benx Janx, mv baac duqv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, duqv Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo cuotv daaih, duqv Yesu nyei maaiz mbuo daaih benx wuov cing-nzengc nyei mienh, maiv maaih zuiz nyei mienh, mbuo yietc liuz duqv dunh yunh. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, mbuo mv guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, maiv maaih zuiz nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei njoux en yiem Ziouv Yesu daaih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz mbuo nyei Ging-Sou dorh daaih bun mbuo duqv longc gorngv taux mbuo benx Janx, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx longx mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo nyei Ziouv Yesu da'nyeic dorh daaih bun mbuo taux mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nzaaux mbuo nyei zuiz benx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo maiv mingh, maiv aengx daaux nqaang mingh tengx zuiz zoux nzutc nouh oc. Mbuo benx cing-nzengc, Yesu gorngv benx yietc liuz dunh yunh nyei mienh oc, benx dunh yunh nyei mienh, cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mbuo ih muonz duqv mangc naaiv deix Ging-Sou, dongh wuov haaix norm dorngx maiv bieqc hnyouv nyei oc, tov meih mbuo jiex mingh mbuo aengx naaic daaih oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh.